Munini wa gavana kaunti ya Masako Francis Mwangangi Kilonzo eweta methoma a Kenya onthe ta melekele valave ya mbunge nikana kuona kana nimekuiwa kiyo cho yulu wa wendekethio wa mutaratara mweu wa kinando kana finance bill. Mwangangi eweta yi ta ateyo ibinda yila ya ilete ya kuongela koti eweta kana Kenya aingi mekwasya mawia na serikali ijasya koti mwingi itina wa kwethi wa yivitukithia. Mwangangi anenekea sukuluni wa musingi kana sukuluni wa Mekilingi secondary na ula wengalikoni ya chua tathini cha muvothi aiweta kana koti uyu no kuvinyia ase indivine ya school fees. Livoti ya Keben Mosao. Francis Mwangangi Kilonzo eweta methoma enenthionthe ta masiaisi ya mbunge nikana kuona undu meitha mayikana na wendekethio uyu kavindani kala uvika mbungeni nikana kuona kana nimekuigwa kiyo cha mwene nthi. Policy budget policy statement ni nengani wa mbunge ni Minister of Finance oyu katika taxation ila Kenya methiwe mahiria ngwenda kwasia yu ni binda yo either maite enendi kana mama ko enendi makenya ko neko makulia patona kapyo education mawasema makenya na maima na kutia koti munene katika ndiki kuituma ndinga na maendeleo kuyanana na Mwangangi ni kana yeti ya vindaila ya ilete ya kuongela koti kwe mwene nthi aiweta andu aingi tamekwasya mawia na serikali hivi kiana kwasya koti itina wa mawia maingi kuvingwa matuko watu ya kindu kikwetu azongome uketa globalization imaanisha nauti vala ukwewa utona ikashara ya kinoka meka utona taxi yolo na jiche kika Kenya sinimamba kwasya mambo alama ya kwasya mawea ni enende ma Kenya alama ya kwasya kodi ni serikali wa Kenya kwa hiyo in this case tusisiye kodi o propose it ni Ministry of Finance to make sure ni kendo cha kunga ne reasonable ndi zaikala itena court lakini kodi ulo you propose ni department ibindane de maybe ibinda inge yokete ibindane de o ayumbe maitu kila cho ndeyutio wetu katika kodi UK moko ni mo meke tamo na meke kila cha ile chekitwa na kwa kandino ite ya Kenya oingi eweta koti uyu ta ukwitha na ukono munene kula kuya thini wa visa fees na kutuma kisomo kiemela National Assembly minombe vitokedia ondo the ingi imaanisha kana ona masomo Kenya ya mateka mapi na mateka masomo mateka mapi withia mwene ndi ila aslas ila inatembea kosi yetu kula imaanisha nimome kuumea mono and what is going to happen is siana mbingine siku mwitema skubune ase yenge imatu wa menga mena tena manene pio kubedi ya maiso media so in this case so ayumbe maiko masisi wezede at least nema kwa Kenya wezera this finance bill. Vilingi wa Mauvomu Tongoi TV nyanita wa Ben Mosao.